Hallelujah. Okay. Kaṃṃoolol Anij kōn juon jibboñ eṃṃan. Ewōr ke kōrā share eṃṃan an Anij? Juon armej. Ṃokta jān ad eñin greet. Praise God. Ejjeḷọk eṇ Anij ear eṃṃan ñan e. Amen. Wōnṃaantak im share. Ekwe, good morning ñan aolep. Ikōṇaan kwaḷọk wōt juon eṃṃan an Irooj ñan mour eo aō. Ilo kar trip eo ñan Washington, juon iaan jọteen ko me ṃokta jān ameañ rọọltok ñan, itok ñan Oregon, iar alwōje juon kwaḷọk im ḷeo likao in Mikjo eo ej kwaḷọk ilo Maui im ear lukkuun uññūr būruō im kajjitōk ippān Irooj im ba ta eo kwōj kōṇaan bwe in kōṃṃane. Ekar wōr 50 jiṃa taḷa, about 50 jiṃa taḷa ilowaan account eo aō. Men eo Irooj ej jiroñ eō ba kōmaatḷọk. Im ña ij kōmaatḷọk ilo online, kōṃṃan offering. Im kiki im ḷak ri jibboñōn eo, ewōr 100 jiṃa ilowaan account eo. Im ij ba eban, ña iar kōmaat aolepen boñ. Im ij call kōrā in rikaki ippa im ba, ewōr ke jāān kwaar deposit e? Im ej ba, iar jab deposit jāān, ejjañin wōr jāān inañin deposit e. Im ña ij bar kōpeḷḷọk account im ḷak lale, ewōr 100 jiṃa. Im ña ij kaṃṃoolol Anij kōn men in roñjake im pokake. Im Anij enaaj kōṃṃan, enaaj bōk jān ijeṇ im etal. Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Amen. Anij in ad kabwilōñlōñ. O, jutak ijo kwōj pād ie bwe ejjeḷọk aṃ men in kaṃṃoolol Anij kōn juon raan. Amen. Ejra 1 jebta. Epād ilo 615 nōṃba. Ejra 1 jebta. Hallelujah. Ñe eṃōj aṃ lo, jen wōnṃaanḷọk im kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Ilo iiō eo ṃoktata, King Cyrus in Persia ear barāinwōt kiiñ ḷapḷap ioon aelōñ ko jet. Irooj ear kakūrṃool naan eo ear ba ñan ri kanaan Jeremaia. Irooj ear kaṃakūt būruon Cyrus bwe en je kien im jilkinḷọk ñan ijoko otemjej ear irooj ioer im kōjeḷāik armej ro otemjej ijoko. Eñin kiiñ eo ear kiiñ ḷapḷap, Cyrus in Persia, Irooj eo ej Anij in lañ, ear kairooj eō ioon aolepen laḷ in. Im ear letok bwe in bōk eddo in kalōk juon iṃōn kabuñ ñan e ilo Jerusalem, ilo āne in Juda. Anij en pād ippemi ro otemjej doon. Koṃwin jepḷaak ñan Jerusalem im bar kalōk tempeḷ eo an Irooj, Anij in Israel, Anij eo ear rej kabuñ ñan e ilo Jerusalem. Eḷaññe armej ro an rej pād ilo jipọkwe, rej aikuj bwe ro jet ren jipañ er ilo aer eṃṃakūt im jepḷaak. Innām ro rej pād epaak er, ren jipañ er kōn silver im gold im ṃweiuk im men ko mour ko, im barāinwōt kōn ṃani ko rej men in leḷọk ñan tempeḷ eo an Anij ilo Jerusalem. Innām ro jeban nukun ko ilo bwij ko bwijin Juda im Benjamin, kab pris ro im ri Livai ro, im jabdewōt ro Anij ear kaṃakūt būrueir, er otemjej raar kōppojak bwe ren ilọk in bar kalōk tempeḷ eo an Irooj ilo Jerusalem. Armej ro otemjej raar jokwe epaak er, raar jipañ men ko kōṃṃan jān silver im gold im ṃweiuk im men in mour ko im men in aorōk ko jet, kab ṃani ko rej men in leḷọk ñan tempeḷ eo. King Cyrus ear jepḷaak ñan er im bool ko im kab ko King Nebuchadnezzar ekar bōki jān tempeḷ eo ilo Jerusalem im likūt ṇa ilo iṃōn kabuñ eo ñan anij ko an. Cyrus ear leḷọk men kein ñan Media, ri lale ṃani eo an kiiñ ri Media, ear bwini aolepeer im kwaḷọkḷọk ñan Sheshbazzar, koṃja eo an Juda, er kein oran aolepen 30 bool in joortak ko kōṃṃan jān gold, im 1000 bool in joortak ko kōṃṃan jān silver, 29 bool ko jet, 30 bool ko reddik kōṃṃan jān gold, 110 bool ko reddik kōṃṃan jān silver, 1,000 men ko jet, koba in aolepeer ekar 5,400 bowl ko kōṃṃan jān gold im bowl ko kōṃṃan jān silver kab men ko jet. Im Sheshbazzar ear bōk ippān ilo iien eo e im rijipọkwe ro jet raar jepḷaak ñan Jerusalem jān Babylon. Amen. Hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk wōt im kaṃṃoolol Anij ko jej pād ie. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok, koṃṃool kōn juon jibboñ eṃṃan. Koṃṃool kōn aṃ jab likjab jān kōm, Irooj Anij. Kōmij kile eok im kōmij kautiej eok āinwōt juon Anij eo eḷap. Anij eo ej inne, rainin im indeeo. Anij eo ej jinoin im ej jeṃḷọkin. Kwōj Alpha im kwōj Omega. Etaṃ eutiej bōtata. O Jisōs, koṃṃool kōn men otemjej. Koṃṃool kōn jouj im iọkwe eo aṃ. Koṃṃool kōn kwō jab likjab, kwō jab kōjenono kōm, Irooj Anij. Kajjojo raan, Irooj Anij, kwōj karuj ḷọk kōm im letok ñan kōm kōto in, Irooj Anij, bwe kōmin maroñ in menono, kōmin maroñ in mour. Im kōmij kaṃṃoolol eok kōn jouj in eḷap ñan kōm, Irooj Anij. Koṃṃool kōn family kein am ilo aṃ jab likjab jān kōm, Irooj Anij. Kōmij lo eltan peiṃ ilo kajjojo raan. Kōmij lo eltan peiṃ ilo kajjojo wiik, Irooj Anij. Kwō jab kōjenono kōm, Irooj Anij. Kōmij lo aṃ continue kemour. Kōmij lo aṃ continue kake ilo jabdewōt aikuj ko am, Irooj Anij. O Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin, Irooj Anij, ilo kajjojo raan. Kōmij itok iṃaan mejaṃ im lewōj ijo eṃṃantata, Irooj Anij, ilo jibboñōn rainin. Kein katok eo emour, ejjab kein katok eo eutaṃwe. Ak kein katok eo kwōj ṃōṇōṇō kake, Irooj Anij, ilowaan armej ro aṃ. Itok im kōttāik er, Irooj Anij, im lewōj er, Irooj Anij. Eḷapḷọk jān ta ko kōmij ḷōmṇak kaki, Irooj, kōmij itok iṃaan mejaṃ im kile eok im kautiej eok kōn juon boñ emootḷọk kwaar emmejraki kōm im kwōj karuj ḷọk kōm ilo juon raan, Irooj Anij. Koṃṃool kōn opportunity in, Irooj Anij. Koṃṃool kōn ke kōm maroñ itok im kōnono ippaṃ ilo jibboñōn rainin, Irooj Anij. Koṃṃool kōn utiej im iọkwe eo aṃ ñan kōm, Irooj Anij. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin, Irooj Anij, ilo kajjojo raan. O, koṃṃool kōn men in kabwilōñlōñ kein, Irooj Anij. Koṃṃool kōn miracle kein kwōj letok ñan kōm, Irooj Anij. Aikuj kein am kōmij lo eltan peiṃ ie, Irooj Anij. Kōttōpar kein am, Irooj Anij, kwōj pād ioḷap im kōṃṃan bwe ren bōk jikier, Irooj Anij. O Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ke kwō jab likjab, Irooj Anij. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool kōn jouj im iọkwe eo aṃ. Kōmij kile eok im kōmij kautiej eok āinwōt juon Anij eo eḷap, Anij eo ej inne, rainin im indeeo. Anij eo etōllọkin bwe kōmin kautiej e. Anij eo etōllọkin bwe kōmin leḷọk utiej im aiboojoj. Eban jeṃḷọk am itok im kaṃṃoolol eok, Irooj Anij, kōn eṃṃan kein kwōj letok ñan kōm, Irooj Anij, ilo kajjojo raan. Eban jeṃḷọk am itok im kile eok im kautiej eok, Irooj Anij, kōn ke kwōj pād im kwōj kake ilo jabdewōt aikuj ko am, Irooj Anij. Eban jeṃḷọk am itok im kaṃṃoolol eok, Irooj, kōn opportunity kein kwōj kōpeḷḷọk ñan kōjām. Kōjām ej peḷḷọk, Irooj Anij. Kōjām in jeraaṃṃan ej peḷḷọk. Kōjām in jeḷāḷọkjeṇ ej peḷḷọk. Irooj, kāālōt ko am rejiṃwe, rej itok jān kwe, Irooj Anij. Im eḷap unin bwe kōmin kaṃṃoolol eok. Eḷap unin bwe kōmin kile eok im kautiej eok āinwōt juon Anij eo etōllọkin bwe kōmin kautiej e. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn jouj in, Irooj Anij. Koṃṃool kōn utiej in kwōj letok ioom, Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok āinwōt juon am Anij eo etōllọkin bwe kōmin kautiej e. Kōmij nōbar eok, kōmij kautiej eok. O Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin ilo jibboñōn rainin. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Come on, kaṃṃoolol Jetōb Kwōjarjar ijo kwōj pād ie. Jetōb Kwōjarjar, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. O Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Ej kajjujeḷọk peiṃ ñan aolepen kona kein emān, eañ kab rak, rilik kab rear. Jouj im jar kōn armej bwe ren itok ñan lọmọọr. Amen. Aiseia 43:5 ej ba, koṃwin jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippemi. Inaaj ba ñan eañ bwe en kōtḷọk er. Im inaaj ba ñan rak bwe en jab dāpij er. Armej ro doon renaaj jepḷaaktok jān āne ko rettoḷọk. Eñin jar eo ad Bwe armej ro rej jañin jar ren itok. Armej ro raar itok im jerbal ñan Anij im ālikin jidik iien rej bar ilọk, ren bar rọọltok. Amen. Jen koba ippān doon im jar kōn jar in bwe Anij en bōktok armej rein rej jañin jeḷā kōn lọmọọr ilo aolepen side kein emān. Rikaki Junior, wōnṃaanḷọk wōt im lead kōj jar ilo jibboñōn in rainin. Hallelujah. Ej kōjjeḷā peid ñan North, Irooj kōmij claim-i North ilo jibboñōn rainin. Come on, jar ilo Anij, kōmij jar Anij āinwōt juon eklejia Anij. Kōmij tōmak kōn aolepen rein nukum kab ṃōttam rej pād ilo North side Anij. Irooj kwōnaaj letok ṃadṃōd ilo North Anij. Kōmij claim-i aolepen armej rein rej jepḷaak ñan jikin jar Anij Irooj. Rein Anij Irooj im ro rup Anij, kwōnaaj bōktok er Anij Irooj. Kwōnaaj bōktok cover rein, kwōnaaj bōktok youth, young adult. Kōmij claim-i aolepen rein ilo North side Anij Irooj. Kōmij jar kōn lọmọọr bwe enaaj bōk jikin Anij. Irooj kwōnaaj kōjerbal extension kein ilo North side Anij. Ñan tōpar aolepen rein ilo North Anij Irooj. Irooj kwōnaaj letok armej rein Anij bwe kōmin tōpar er Anij Irooj. Irooj kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj Anij Irooj. Irooj kōmij claim-i North side Anij Irooj bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj Anij Irooj. Irooj kōmij kōjjeḷā peim ñan South im claim-i South Anij Irooj. Aolepen rein ilo South Anij Irooj. Irooj kwōnaaj tōp, kōmin tōpar er Anij. Kwōnaaj letok aolepen armej rein. Kwōnaaj kōṃṃan bwe armej rein ilo South ren rōḷọk Anij. Irooj kōn kajoor eo aṃ. Irooj kōmij jar kōn naan eo aṃ bwe en tōpar būrueir. Irooj kōmij claim-i South Anij Irooj. Aolepen rein rej jepḷaak ñan jikin jar Anij. Kōmij claim-i er cover rein im rej pālele waan rein im rej kōjatdikdik Anij. Irooj kwōnaaj bōktok ñan KC Anij. Kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin tōpar er Anij Irooj. Kwōnaaj kōjerbal kōm Anij Irooj ñan tōpar South Anij Irooj. Irooj kōmij kōjjeḷā peim ñan West im claim-i West Anij ilo jibboñōn rainin bwe Anij kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj Anij Irooj. Letok West side Anij Irooj kōn kajoor eo aṃ kwōnaaj kōmaroñ kōm Anij Irooj ñan tōpar West side Anij Irooj. Armej rein rej jepḷaak ñan jikin jar Anij, kōmij claim-i er ilo jibboñōn rainin Anij Irooj. O Irooj kwaḷọk aṃ aiboojoj Anij ilo West side Anij Irooj. Kōmij claim-i East side Anij ilo am kōjjeḷā peim ñan East im claim-i aolepen rein ilo East side Anij Irooj im rej lokjak Anij. Irooj kwōnaaj kōrōḷọk armej rein aṃ. Kōmij tōmak kōn rein im rej jepḷaak ñan jikin jar, rein raar backslide Anij. Irooj kwōnaaj bōktok er Anij Irooj. Irooj kōmij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj Anij ilo aolepen kona kein Anij Irooj. Kōmij tōmak bwe aolepen extension kein renaaj tōpar aolepen kona kein. Kwōnaaj letok armej rein Anij Irooj. Kwōnaaj letok kōpeḷaak ko reṃṃan. Kwōnaaj letok idea ko reṃṃan Anij ñan tōpar im reach out ñan aolepen jukjuk in pād in Anij Irooj. Lewōj Northwest Arkansas Anij Irooj bwe armej ren itok ñan lọmọọr. Kōṃṃan bwe rein ren ṃōk kōn ta kein rej kōṃṃani. Kōṃṃan bwe armej ren jino aer bar rọọltok ñan jikin jar Anij Irooj. Eñin jar eo am ilo jibboñōn rainin Anij. Aolepen armej ro aṃ raar ilọk jān eok ren bar rọọltok Anij Irooj. Ilo etan Jisōs Kraist koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk im jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ kein. Jerbal 2 jebta 1 eoon ej ba ke ej jet raan in Pentekost, ri tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin im eṃōkaj an juon ainikien jān lañ āinwōt kōto ko reḷḷap im buñ kobrak aolepen ṃweo raar jijet ie. Im Baibōḷ ej ba er otemjej raar lo juon men āinwōt lo ko ej weaaktok im jok ioer kajjojo. Er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Aolep ren ba obrak. Er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnnaan ilo elōñ kain kajin āinwōt an Jetōb kōmaroñ er. Amen. Kwōpojak ke in jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ kein, ilo jọteen in aolep campus ko an KC renaaj koba ippān doon im jar im pād ilo service kein. Jetōb Kwōjarjar en ṃakūt ibwiljin aolepen armej rein renaaj kobatok ilo kajjojo service kein. Rikaki Enja, itok im lead kōj jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Come on, jouj jen rally ippān doon. Hallelujah, hallelujah. Jesus. Jetōb Kwōjarjar koṃṃool, koṃṃool, Jetōb Kwōjarjar koṃṃool. O, kwōj ruwainene Jetōb Kwōjarjar. Kwōj ruwainene Jetōb Kwōjarjar, kōmij lewōj aolep service kein kajjojo. Kōmij kōṃṃane ilowaan juon wiik Irooj Jetōb Kwōjarjar bwe kwōn bōk jikiṃ. Hallelujah. Kwōn kōṃṃane ta kwōj kōṇaan kōṃṃane ñan armej rein aṃ Jetōb Kwōjarjar. O, kwōj lo būrueir, kwōj lo kōṇaan ko aer Irooj Jemām ilañ, ña ij jar. O Jetōb Kwōjarjar bwe kwōn itok ioon armej rein. Kōmaroñ er kōn naan ko kwōnaaj kōnono ñan er Irooj Jetōb Kwōjarjar, ña ij jar kōn kajjojo aolep jerbal ko kōmij kōṃṃani bwe Jetōb Kwōjarjar kwōn tōl kōm ñan Irooj Jetōb Kwōjarjar. Lord. Ña ij jar kōn iien service kein ilo Sunday im Wednesday, Irooj Jemem ilañ, bwe armej eo enaaj deḷọñ tok ilo kōjām in, Irooj Jetōb Kwōjarjar, kwōnaaj ukūri, kwōnaaj bōkḷọk ta eo ilo būruon ej eddo kake, Irooj Jemem ilañ. Kwōnaaj bōktok kemour ioon armej rein, Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar kōn ta eo kwōj kōṃṃane im ta eo kwōj pojak in kōṃṃane ioon armej rein aṃ. Irooj Jetōb Kwōjarjar, kōmij aje wōj aolep men otemjej ñan kwe. O jouj im bōk jikiṃ ilo mour kein am, Jetōb Kwōjarjar. Ilo jerbal kein am, Jetōb Kwōjarjar, kōmij lewōj aolep men otemjej ñan kwe, Jetōb Kwōjarjar. Ilo etan Jisōs ña ij jar. Ilo etan Jisōs. Hallelujah. Ej kajjuḷọk peim ñan poster in, jouj jen jar kōn rikaki rein ad. Jar kōn Doctor Marako im Pastor Colin. Include rikaki ro jined im jemed im rej tōl kōj ilo ministry in an ri Ṃajeḷ. Rom 8:33. Ej ba wōn enaaj liaakḷọk ro Anij ej kāālōt er, Anij make ear kwaḷọk bwe ejjeḷọk ruōer. Amen. Kwōpojak in jar ilo jibboñōn in rainin? Kōrā rikaki Pina, itok im tōl kōj jar. Jar kōn rikaki rein ad. Hallelujah. Jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, koṃṃool kōn Doctor Marako im Pastor Colin. Ilo jibboñōn in rainin Irooj, kōmij kotak erro Irooj, kōmij jar gift of faith, gift of leadership Irooj, ioerro Irooj, ilo decision ko erro naaj kōṃṃani ilo family Irooj, ilo ānbwin Irooj, ājmour Irooj, im ilo finance in aerro. Kōmij kaṃṃoolol eok kōnke ewōr jet ro Irooj im rej yokwe eok Irooj, im rej yokwe armej rein aṃ Irooj, ilo am kar door kōm bwe kōmin jerbal ippāer. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj kōn ajri rein nejier, kotak Pastor Josh Irooj, im Pastor Janet Irooj, im family in aerro Irooj. Pastor Janelle Irooj, kwōnaaj pād ippān Irooj im leḷọk ñan e jeḷāḷọkjeṇ Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn Pastor Jamie im Pastor John im ajri rein nejier. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo family in Irooj, kattoḷọk men in jorrāān, nañinmej ko ilo rainin Irooj im accident otemjej. Kōjerbal er im kōṃṃan bwe jerbal ko aer ilo rainin ren dedeḷọk Irooj. Jabdewōt toḷ ko rej pād iṃaer, kwōnaaj kōṃṃan bwe ren eṃṃakūt Irooj, kwōnaaj kōṃṃan bwe tōmak eo ilo būrueir ren kōṃakūt aolep struggle kein rej waḷọk Irooj im face ilo jibboñōn rainin. Kōmij kotak staff in Irooj, aerro Irooj ilo kajjojo location kein, rein ilo Maui, ilo Hawaii Irooj, ilo continental im ilo international Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo KC Irooj. Ilo aṃ kōjerbal rikaki rein aṃ, kōṃṃan bwe anointing in Irooj en tọọr laḷtak Irooj ñan kajjojo iaam Irooj im rein rej jerbal Irooj im kajjojo lead ilo kajjojo extension. Kōmij kaṃṃoolol eok, kotak Pastor Dan Irooj im Pastor Pete Irooj ilo jibboñōn rainin Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo am jab likjab Irooj. Leḷọk ñan erro jeḷāḷọkjeṇ ilo jibboñōn rainin. Gift of faith im leadership Irooj ilo aerro jerbal Irooj im travel Irooj. Kōmij jar bwe kwōn kōṃakūt aolep ta kein Irooj im rej distract erro im kajjioñ ñan attack Irooj. Kōmij jar bwe ilo aerro pād ilowaan iaḷ kein kwōnaaj kōjparok erro jān jorrāān, jān ro ri-kōjdat ro Irooj im rej dike er Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj, kōmij jar kōn ājmour ilo jibboñōn rainin. Kwōnaaj bōkḷọk ṃōk Irooj. Kōṃṃan bwe Irooj ilo aerro naaj ilọk ilo appointment kein aerro, kwōnaaj kōṃṃan bwe Jetōb Kwōjarjar eo aṃ en kwaḷọk ankilaṃ ilo jibboñōn rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ajri rein nejierro im jibwierro, kotak er Irooj. Pād ippāer Irooj ilo kajjojo jikin rej pād ie, ilo jikin jerbal, ilo jikin jikuuḷ Irooj, kwōnaaj tōl er. Kōmij kaṃṃoolol eok kōnke kwōj jab likjab. Lewōj erro Irooj im finance in aer Irooj. Kake ñan er ilo jabdewōt wāween. Lewōj staff in Irooj im jerbal ippāer kajjojo rikaki rein ilo extension Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj ilo am jab likjab. Kōjeraaṃṃan er Irooj im pād ippāer family kein aer, kōjeraaṃṃan jerbal kein aer. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane, jipañ er ilo decision ko renaaj kōṃṃani ilo rainin. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Jouj jen wōnṃaanḷọk im jar kōn ippān kein rej pād iṃaan. Ippān in an ajri ilo weekend in, include aolep extension kein an KC. Eñin men eo jen jar kake, jar kōn safety. Jar kōn kōjparok. Emaroñ in jet ippān ko reṃṃan, ak ñe ejjab safety, im ewōr men ko rewaḷọk, im eban juon men eo enaaj kabuñbūruōd. Amen. Im aolep ro rej involve ilo ippān kein, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Im jouj jen jar. Jen jar kōn juon weather eo eṃṃan. Im ilo an naaj armej itok, kōjparok an Anij en pād ioon kajjojo. Rikaki Paul, itok im lead kōj jar kōn aolep ippān kein ilo aolepen campus kein rej pojak in kōṃṃan. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok bwe kwe kwōj Kiiñ ioon kiiñ raṇ. Kwe kwōj Irooj ioon irooj raṇ. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn rainin bwe eṃōj aṃ letok ñan kōm ippān kein rej pād iṃaan Anij Jemem ilañ, ñan am maroñ in reach out ñan community kein am. Irooj, koṃṃool kōn aolepen campus kein an KC all across the world, Anij Jemem ilañ, kwōj lo bwe renaaj kōṃṃane juon event ilo weekend in, Irooj. Ij jar, Anij Jemem ilañ, kōn safety, Irooj. Men eo eḷaptata in kōmij itok iṃaan mejaṃ im kōmij kajjitōk kōn kōjparok. Irooj, kwe eo kwōn letok ñan kōm oror in kijeek eo kwaar kwaḷọk ilo bok in Zechariah. Kōṃṃan bwe ejjeḷọk jorrāān renaaj waḷọk, Anij Jemem ilañ. Irooj, jabdewōt men im ḷotepiḷ ej kajjioñ kōṃṃane, Irooj, ij jar bwe kwōn bōkḷọk. Jabdewōt men eo ej kajjioñ lukwarkwar armej rein aṃ, Irooj, ij jar bwe kwōnaaj kōrọọlḷọk er. Koṃṃool kōn ri tōl rein an ajri, Anij Jemem ilañ, ij jar bwe Irooj kwōnaaj pād ippāer. Eḷaptata ilo wiik in, Anij Jemem ilañ, ilo aer jitḷọk, ilo aer pukot tūrin mejaṃ, Anij Jemem ilañ, ij jar bwe renaaj encounter ippaṃ, Irooj. Ij jar kōn kake eo aṃ, Irooj, ij jar, Anij Jemem ilañ, bwe kwōnaaj bōktok ñan er volunteer bwe renaaj kōṇaan jerbal, Anij Jemem ilañ, ñan kededeḷọk gospel eo aṃ, Irooj. Ij jar kōn family kein im renaaj kobatok. Ij jar kōn kajjojo ajri, Irooj, ij jar bwe, Anij Jemem ilañ, kwōnaaj leḷọk ñan er juon good time, Anij Jemem ilañ, bōtaab eḷaptata, Irooj, renaaj lo aiboojoj eo aṃ, renaaj jeḷā wōn kwe, Anij Jemem ilañ. Ij jar kōn aolepen ri tōl rein renaaj kōnono, aolepen guest speaker rein, Anij Jemem ilañ, ro im renaaj kajjioñ tōpar ajri rein im family kein aer. Ij jar bwe Irooj kwōnaaj kapit er. Send a fresh coal from your altar, O God. Im kapit er, Anij Jemem ilañ. Leḷọk ñan er jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt ilo aer tōpar generation in, Anij Jemem ilañ. Irooj, ij kaṃṃoolol eok kōn ta in ej pojak in bōk jikin. Koṃṃool Irooj, bwe Irooj, men kein otemjej kōmij kōṃṃani, kōmij jab maroñ in kōṃṃani ñe ejako Jetōb eo aṃ. Im eñin kōmij kajjitōk, Anij Jemem ilañ, jibboñōn rainin. Lutōk aṃ Jetōb ioom. Kōjerbal kajjojo rein otemjej im renaaj bōk kuṇaer ilo weekend in. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo etan Jisōs. Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk im jar kōn finance. Finance an kajjojo family. Im finance an aolepen eklejia kein an King Chapel. Im elōñ nōṃba ko aolep iien jej ba. Elōñ nōṃba ko jej tōmak kaki. Elōñ nōṃba eo kwōj tōmak kaki ilo family eo aṃ. Amen. Ñan kake im barāinwōt Anij en kōjeraaṃṃan. Matu 6:11 ej ba, letok ñan kōm kijem rainin. Im Exodus 16:4. Im Irooj ear ba ñan Moses, kiiō inaaj kōṃṃan bwe ṃōñā en wōtlọk jān lañ ñan koṃ otemjej. Ilo kajjojo raan, armej renaaj diwōj jān eṃ nuknuk ko im ain bōkan wōt aer ṃōñā ilo juon raan. Ilo wāween in, imaroñ in mālejjoñ er im lale eḷaññe rej ḷoor naan in jiroñ ko aō. Kōrā in rikaki tata, itok im tōl kōj jar. Jar kōn finance an aolep family kein, barāinwōt an aolepen eklejia kein. Hallelujah. Jen jar. Irooj Anij, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn rainin. Kōmij itok bwe kōmin kotak finance an kajjojo family. Irooj Anij, koṃṃool bwe ededeḷọk aṃ roñ im ededeḷọk aṃ lo. Irooj Anij, kōmij itok ilo jibboñōn rainin bwe Anij kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Irooj Anij, letok ñan kōm jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt, Irooj Anij, ilo am katakin kōm manage finance kein am, Irooj Anij. Lewōj family kein im rej tiljek, Irooj Anij, im rej pokake naan kein aṃ bwe Anij kwōn kōjeraaṃṃan er, Irooj Anij, ilo finance, Irooj Anij. Koṃṃool bwe kwōj lo būruōm, Irooj Anij. Kwōj lo kōṇaan kein am, Irooj Anij. Jibboñōn rainin kōmij kūr ñan eok, Irooj Anij, bwe kwōj Anij in men otemjej, kwōj Anij eo me ejjeḷọk Anij bar ijellọkin. Kōmij jar bwe Anij kwōn kōjeraaṃṃan kajjojo family rein, Irooj Anij, im rej ṃool ñan eok ilo aer kōṃṃane juon ṃōttan joñoul im men in joortak kein, Irooj Anij. Kōmij jar kōn raise up, Irooj Anij, raise up ṃool ro renaaj itok im lewōj ñan jerbal in, ro renaaj itok im ṃool ilo aer lewōj ñan jerbal in, Irooj Anij. Jar kōn ṃani, Irooj Anij, bwe kwōn bōktok, Irooj Anij, ṃani, Irooj Anij, ioon kajjojo family kein, Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane, Irooj Anij. Lewōj kajjojo family kein, Irooj Anij, barāinwōt lewōj extension kein, lewōj amount kein, Irooj Anij, im kōmij tōmak kaki, Irooj Anij. Koṃṃool kōn 2 million ilo kajjojo allōñ, Irooj Anij, ilo am raise up, Irooj Anij, ri leḷọk ilo am tōmak kōn 2 million. Irooj, kōmij juon wōt ilo jibboñōn rainin, meñe juon amount eo eḷap, Irooj Anij, ak ilo am kalimjeke juon nōṃba eo edik, Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj Jisōs jibboñōn in rainin. Kōmij jar bwe Anij kwōn bōktok jiroñ im likao ro renaaj itok im ba aet, ro renaaj itok im ṃōṇōṇō in lewōj ñan jerbal in. Irooj koṃṃool, koṃṃool. Ña kōmij lewōj 20,000 ilo kajjojo wiik ilo Springdale Irooj Anij ilo am juon wōt ippān rikaki rein am im tōmak kōn ta in kwaar leḷọk ilo būrueerro Irooj Anij kōn amount in. Koṃṃool kōn rein rej tiljek im rein rej pokake eok Irooj Anij. Kōmij jar bwe Anij kwōn raise up business men, business women Irooj Anij ilo jibboñōn in rainin. Kōmij tōmak kōn ṃool ri leḷọk Irooj Anij bwe kwōnaaj bōktok er. Irooj koṃṃool, lewōj kajjojo extension kein an King Chapel Irooj Anij im amount kein im rej tōmak kaki bwe jibboñōn in rainin kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōjeraaṃṃan ilo jabdewōt wāween eḷaptata ilo finance ilo etan Jisōs. Hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk im jar kōn aolep ri tōl rein, rikaki im kōrā in rikaki rein ilo extension kein ad. Im barāinwōt jerbal in Anij ej kōṃṃane ak jerbal in an Anij im rej kōṃṃane. Amen. Hallelujah. Rikaki Jikko itok im tōl kōj jar ilo jibboñōn in rainin. Amen. Jen bar jar. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok Irooj ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj Anij. Kōmij ruṃwij ñan eok Irooj ilo am lelōñḷọk peim im tōmak eok kōn rikaki rein am Irooj Anij. Koṃṃool kōn jet būruon kōṇaan jerbal ñan eok, būruon kōṇaan tōpar armej ñan lọmọọr. Irooj kwōj lo būrueir. Ijo eṃwilaḷtata Irooj ña ij jar bwe kwōn kake ñan er. Irooj encourage er ilo jibboñōn in rainin. Meet aolep aikuj kein aer Irooj Anij. Ij jar kōn favor Irooj Anij ilo aer naaj jino walk Irooj Anij. Armej renaaj kile eḷap etan peim Irooj Anij. Kwōj ba ilo naan kein aṃ ilo bok in Sam 127:3 eoon laḷwōj Irooj Anij, kwōj jipañ ro kwōj iọkwe er Irooj Anij. Im Irooj ña ij jar kōn rikaki rein aṃ, kōrā in rikaki rein ilo jibboñōn in rainin. Irooj ña ij jar kōn family kein aer. Irooj aolepen rein rej pād ilo field Irooj Anij, kwōnaaj jino aṃ bōktok armej Irooj. Armej renaaj jino aer kōṇaan jerbal ippāer kōnke rej lo meram eo aṃ Irooj Anij. Irooj ij kaṃṃoolol eok kōn rein kwōj kāālōt er Irooj Anij. Koṃṃool kōn aer faithful Irooj Anij. Koṃṃool kōn aer ba aet Irooj Anij. Kiiō ña ij jar kōn kapijuknen kein aer Irooj Anij, kwōnaaj jino aṃ kake ilo jabdewōt area Irooj. Kōbōd kein aijbọọk Irooj Anij. Irooj ña ij jar kōn aolep ṃweiuk kein rej aikuji Irooj. Im ij jar kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj Anij bwe kwōn jino aṃ kōjeraaṃṃan tulik im tulọk Irooj Anij. Koṃṃool kōn rein karijeraṃ Irooj ilo jibboñōn in. Favor er Irooj Anij. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo etaṃ Jisōs. Amen. Hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk im jar kōn ri tōl rein, deacon, kōrā in deacon, deaconess, im member rein. Rikaki Boknor itok im tōl kōj jar. Rikaki ro wōnṃaanḷọk im jar ippān aolep ri tōl rein. Hallelujah. Come on, jar ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Jen jar. Irooj kōmij kautiej eok, kōmij nōbar eok. Oh, Jesus, kōmij kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ, koṃṃool kōn ri-jilōk in juon jibboñ Anij Jemem ilañ eṃṃan. Irooj ña ij jar im lewōj aolepen ri tōl rein Anij Jemem ilañ. Irooj ña ij jar im lewōj deacon rein im kōrā in deacon rein Anij Jemem ilañ, deaconess Anij Jemem ilañ, rein rej lead ministry Anij Jemem ilañ bwe kwōn pād ippāer. Letok ñan er Anij Jemem ilañ ḷōmṇak Anij Jemem ilañ, ettōṇak kāāl Anij Jemem ilañ. Irooj ña ij jar bwe kwōn pād ippāer im tōl er kōn tōl eo aṃ Anij Jemem ilañ. Kōṃṃan bwe ren jeḷā wōn eo Anij Jemem ilañ rej jerbal ñan er Anij Jemem ilañ. Ilo aer pād im jerbal ilo juon tōl Anij Jemem ilañ, ña ij jar bwe kwōn letok ñan er mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ. Download Anij Jemem ilañ ta eo kwōj kōṇaan bwe ren kōṃṃane Anij Jemem ilañ ilo aer pād im jerbal Irooj Jisōs. Irooj ilo jibboñōn in rainin kōmij jar ippān doon im errā im lewōj rein im rej bōk kuṇaer Anij Jemem ilañ. Bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj Jisōs, kattoḷọk aolep jorrāān im kọkkure jān mour kein aer Irooj Jisōs ña ij jar. Ilo etan Nejūṃ Jisōs jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk im jar kōn vision eo ad. Jar kōn 1,200 jikin ko jej tōmak kaki, im 120,000 armej renaaj itok im jeḷā kōn lọmọọr. Amen. Hallelujah. Amen. Kajjitōk ippān kōrā ro ej pina bwe en itok im tōl kōj jar kōn vision. Kōrā ro ej pina, wōnṃaantak im tōl kōj jar kōn vision in ad. Hallelujah. Jar kōn vision. Irooj am Anij, ilo jibboñōn rainin kōmij kotak vision in Irooj Anij. Kōmij jar kōn 1200 extension Irooj. Irooj Anij kwōj loe būruōm Irooj Anij. Kōmij jar Irooj kōn vision in kwaar letok ioon rūkaki in jemem Irooj Anij. Ejjeḷọk men epen ñan eok Irooj Anij. Ij jar Irooj kōn extension kein Irooj Anij im rej pojak in establish Irooj Anij. Kōmij kotak Irooj Anij jekein Irooj Anij im kōmij claim ilo jibboñōn rainin Irooj Anij. Bwe Irooj Anij kwōn kōpeḷḷọk kōjām Irooj Anij, letok financial Irooj Anij. Ta kein Irooj Anij im rej pād iṃaan im kōmij kōttōpar Irooj Anij. Irooj kōmij lōke eok ilo jibboñōn rainin, ejjeḷọk men epen ñan eok. Kōmij jar Irooj kōn elōñ ro renaaj ba aet Irooj Anij, kōjerbal eok, kadiwōjḷọk eok bwe Irooj Anij ñan kōṃṃane jerbal in aṃ. Bwe eñin Irooj Anij im āne eo aorōk Irooj Anij im kwōj kōnono ilo naan kein aṃ, eḷapḷọk bwe kōmin kwaḷọk kōn naan ko aṃ Irooj Anij. Jibboñōn rainin kōmij claim extension kein Irooj im rej jañin establish ta ijekein me Irooj Anij rej pojak in bōk jikier Irooj Anij. Kōmij claim vision in Irooj ilo jibboñōn rainin. Kōṃṃan bwe Irooj Anij kwōn raise up women and men of God ro Irooj Anij im renaaj willing Irooj Anij im ba aet Irooj Anij. Jibboñōn rainin kōmij kotak aolepen ri-tōl rein ilo Springdale in Irooj Anij, ri-tōl rein ilo Stony Town, ri-tōl rein Irooj Anij ilo Fayetteville Irooj Anij. Irooj Anij kōmij jar Irooj kōn vision in ilo jibboñōn rainin Irooj Anij bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ilo etan Nejiṃ Jisōs. Hallelujah. Aolep ren ba Anij ej aō rūkaki. Amen. Ej kake ilo rainin. Amen. Ewōr jete ewōr an aikuj in ba amen? Jouj maroñ kobatok ijin ṃaan im jar kōn men in aikuj. Jibwe pein armej ṇe ilo left kab right. Hallelujah. Eñin ej wāween eo jouj ej kōṃṃane aolep iien. Ro ilo online, ekwe ikōṇaan bwe kwōn lewōj peiṃ ñan armej ṇe tuan im tuan ṃool. Im jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ta kwōj kōṇaan jar kake. Im jouj jen rally ippān doon. Ilo bok in Pilippai 4 jebta ej ba, innām aō Anij enaaj lewōj ñan koṃ men otemjej koṃij aikuji. Amen. Men otemjej koṃij aikuji. Ta eo kwōj aikuji? Leḷọk ñan Irooj ilo jibboñōn in. Hallelujah. Come on, jouj jen koba ippān doon. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij koba ippān doon Irooj Anij ilo am itok ñan jeṃḷọkin iien in. Kōmij kotak aolep aikuj kein am. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin Irooj Anij. Ij lewōj aolep rein raar kobatok Irooj Jisōs. Rein ilo online barāinwōt Irooj Anij. Aolep aikuj kwōj loe Irooj Anij. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ. Kwōj lo kōttōpar Irooj Anij. Kwōj lo aikuj ko am ilo rainin Irooj Anij. Kōmij lewōj ñan eok Irooj Anij ilo jibboñōn rainin Irooj Anij bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk men in kabwilōñlōñ Irooj Anij ilo rainin im ilo wiik in Irooj Anij. Ro rej aikuj kemour, kemour er Irooj Anij. Ro rej aikuj in encourage, kwōn encourage er im kōketak er. Ro rej ṃōk Irooj Anij, bōktok kajoor ilo ānbwinnier Irooj Anij. Irooj kōmij jar im kōmij lewōj kōm Irooj Anij ilo am naaj diwōjḷọk jān ijin. Kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe en pād iṃaan im en pād iom Irooj Anij. Kōṃṃan bwe kōmin jab būroṃōj ak kōmin erarḷọk tōrerein kein am. Irooj Anij kōmin jab kabūroṃōj eok im kōmin jab būroṃōj Irooj Jisōs. Kōmij lewōj kōm iuṃwin tōl kab aiboojoj eo aṃ. Jetōb Kwōjarjar ilọk iṃaan ilo aolepen iaḷ ko am ilo rainin. Ta ko kōm naaj kōṃṃani, eḷtan peiṃ Irooj Anij en pedoone kōm ilo rainin Irooj Anij. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en wōtlọk ioon kajjojo family. Pād ippān ri-jikuuḷ rein nejiṃ Irooj Anij ilo aer pād ilo jikin jikuuḷ. Kōjparok Northwest Arkansas Irooj Anij jān aolep men ko kōmij jab jeḷā kaki. Kōjparok kōm im kōjparok armej ro aṃ. Lewōj aolep eklejia ko aṃ Irooj Anij bwe kwōn kōjparok er ilo rainin. Armej ro aṃ barāinwōt, kwōn kōjparok er Irooj Anij. Kōṃṃan bwe Anij eḷtan peiṃ en pād iom ilo rainin. Kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok. Ña ij lewōj aolep armej rein ṃōttam im rej kobatok ilo iien prayer meeting kein ilo online. Rein jān Ṃajeḷ Irooj, ro ilo aolepen peḷaak kein ilo mainland im Hawaii, Irooj Jisōs im ijoko jet. Irooj kake, kake ilo rainin. Ilo etaṃ Jisōs kōmij jar im kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool wōt im aolep ren ba ippān doon, amen. Amen. Well, Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj, kwō lukkuun in eṃṃool kōn aṃ kar kobatok im pād ilo prayer meeting kein. Wow, Anij eṃṃan. Kaṃṃoolol Anij. Aolep ro ilo online, thank you. Im lo eok ilo 6 jimettan jọteen in. Jab meḷọkḷọk service 6 jimettan jọteen in. Okay, ilo etan rikaki ro ad.